hwnkhe phungo aki bachaya thui tongo. Ang hwnkhe food festival hwnwi haima se. Horni 11:20. Ani kitab phano pai manya khuna handi bahai wngwi tong khwna Agartala thangnani hinwi. Ri sapmani ang bag ro. Ahai se wngwi tongkho. Hai phano se thik khai maya kho, bo ma talangnai, bo ma talangya. Oro nakha mwkhangsa black, green, mo black long sokya se blue. Deherok nakha. Anaro ri ta o color omo to kisa same no kwlaio omo bai omo. Sida white bai pink mung chwng tong sugo, white bai pink, black, white, pink. Aswk chwng tong sugo anaro. Tei yellow kaisa. Ha, khwnani bagwi ahai rok ta malai lainai khwna bo. Nai tongdi. Hi everyone, good morning, phung kaham, welcome back to my channel, another new vlog, another new day. Tini koi tarik wngkha? 13 singna, 13 April wngano. Ready wngkha, ang ready wngwi ongkhardoro jora 8:18. Bags naidi, ukulok kaisa, bwskang kaisa, jago kaisa. Oro sama jat mui bai juda dajak oro hwnkhe. Hwnkhe obo hwnkhe to teisa nangla kha tei tamo tong. Eko ukulok ri wngkha ta ahai rok. Ready wngjakno, ongkharjakno, tei masa paiya khoro, bo nasing tong, tei masa pai phaikha, tei masa paiya kho bo nasingwi tongmani. Borok paikha wngkha ongkhar sanai ta 8:30 ni gari. Ha, malai lainai tini le. Nai tongdi. Tei tini malainai, Sunday jora wngano. Malai laidi ta je Agartala tongnai rok. Sari rok ongkhar kha hwnkhe norok boro thang, borok malaijaknai. Boro malaijaknai sai tongkha. Malaina muchungkha hinkhe ani Insta story rok naidi saimanano boro thang tongma khlai. Hinkhe amoni pore hinkhe malai manai ta, nai tongdi ta bwskang rogo. Insta story rok naidi hinkhe saimanai ta. Ongkhare malai laiyan nongni. Ongkhalai khe tale. Omo ler kongnai. Siya hai khe tong hwnkhe phungo aki bachaya thui tongo. Laisimo gaja gaja tei ani ta khe laisina siga. Oh my God. Siku tong. Sida kok phadi. Bukruk himjak bo tini lengjagwi sobainai. Oh my God. Aswk bwkhanai ma kha phaio. Hai, sokpai aswk lai phika se cholaikha. So, sla phai dwrwk wngkha, sahani rijak wngkha ba. Ang oro satung aswk kha. Kwrwi khe. Hai rok wngkha. Uma khe wngkha. Naitong ta malai lai no bwskang o khogwi wngsinai khe. Sokpai laikha. 11:30 thik. 8:30 ongkharmani. Just pura. Kuphur kuphur rok soli. Aro seat o nangkha ta. Naising naising. Je kona ma tei lama. Sal tongmani thwinai. Nati sokpaikha. Sokpai eko kisa bathroom rok thangkha. Paikha haini hai tabuk. Oh, abangni Aadhaar card thik khaijaknai hinkha mani bagwi aro Rajshahi hotel gandaro Bank of India o kaisa Aadhaar card khlainai tongo, update khlaijaknai to bini. Bwkhanai tongmani thangkha nung. Hare. Tongmani saltong. Barta kanai khe teisa khe tei 15 minute. Ulo ongkhari malai lai seng tabuk ongkhar sa paiya kho. Oh! Paikha kunu mote tini hinkhe fingerprint bai phone number update khlai mandrwk wngkha. Tei waisa ma phainai kho. Tei 10 days rokni pore. Saltongmani Lal Bahadur jora himwi thanai sokpaiya bala pha o jaga rok. Belai khatang kha ang bo haino. Malai lai no sogwi nai. Ani mwkhang no. Ignore khlai di. Obo nai di. Ani mwkhang ni Rumali roti si bele, ebo ba rumali roti. Salai nai. Nai di, rung kuar kuar. Ha? Nung tisa liya bo habar khoto tak. Sagana. Lengmani thwinai kha. Tini phung che nogo mai kisa sai phaimani. Mai to salaiya khu. Phaikha nogo, twi kisa twi kwrwi hinwi twi supungwi tongkha. Ampore twi pungkha hinkhe nok rok khulaikha, manwi rok sulaikha, khulaikha, saltung babai ani mai wng tongkha, mokol yaui tongkha ani. Sal hinkhe ba twi rok tukui paidrwmno, dak twi tukui pai norok bai malaimani bokhorok se swkang kok huya ang bwkhanai sumani, bokhorok sumani, bwkhanai sudai jani bo. Double double khai tongkha, a kok kaisa no kaisa no kwlaio. Malai lai enta sari rogo ongkharkha hinkhe. Ta. Lenglagrano. Yang babai saljang jang wngma do tungkha tang saimaliya na. Sa kusu wngmani bagwi do tungkha. Tungkhlai tongsu hai bwsak khwran jakhai chwng tongsu akran hai wngwi. Nok no nok para para tongtho taisa. Phaiyan phaima se se kwdwkma tongphaima chong hai wngjak khana. Phaiya balogwi phaimani bagwi mokolo riyok bai tongsu chaksa bai. Ready. Ba, to hati khlai nai hinwi ongkhar naimani. Hakchal ma lwngya bana. O jaga se ekdom lama gandaro siba. Hakchal ma wngya ba. Daktino phainai hati khlai simi snaijaknai hinkhe amani bagwi pi bai kwnwi thangnai. Tei magnwi rok thangya, tei magnwi hinkhe chiku phai se loge nukhana, bono phaini tini gari rok o lengjakmani bo phataro mangse, gari phataro mangse, bokhorok rok horwi phai lolai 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 khlai tungphla mani tungphla mani. Hai khe bono tungphla hwnwi satero, hai khe bono bwkhanai khengjak, o jila o, o ulkulo jila o bwkhanai ranya kho ta bokhorok sumani rwchama wng tong hinkhe ba bwkhanai aro khe kwbangma khlai bom bom wngwi khe amoni bagwi. Bwkhanai ranya khuni khaya kota sal thangkha, tule kwchangkha taisa, ko tasing rok bole, oma, phaiya balogwi phaimani do tang. Sida hai se alu rujakma hai se ma tongjak phai se tungphla mani hop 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 wngjak haino. Hairok ta. Chiku. Chiku. Ei chiku. Yang si. Biyang kharka chiku. Chiku, khitang dirang aida. Tai dini ke suji dari jangnai bini bo haini. Vaccine na jangnai. 15 tarik go. Tin nangya, tini 13. Khana 14 tai dino, 15. Bini vaccine tong. Amo na twi bo hinwi tu phaimani bono. Ang paijak no. Tei masa paiya ko bono nasing tong ta. Enta ong khari. Hari, hari, paikha da. Nuk phaiya balokha o jaga rok. Tini sopai phiru haini hai teisa aro. Aswk din kitukmani pore, tuma nokni pore wngkhana. Sopaimani. Chwng khorok tam kai phai, tola masa. Yang hablainai tabuk oro mela o nai gana. Aro thangwi mwkhang rok nuk lai sinai. Thangnaino mwswya do norok. Tei masa phone bai busy. Chini kwnwini mwkhang phano naisidi haya da. Phone le nukya khu sama jadok le. Haino manwi rok simi nuku. Ang khe food festival hwnwi haima se. Oino sunu phaio. Chakrak. Chaka srang nan na. Chaka story rok nan. Sek sorry. Mela rok nai nai gadi. Naina, mwsangni mwkhang bai. Mwsangnai nwng bai pa, nadi. Jori gwnang bwla, school thangma hai wng glak. O bera rwmani tamni bagwi rio bo. Sapaila masa swk je sai mannai rok. Oborok kwtal malai phani. Tabuk. Astabal guri pai phaikha hwnkhe Lekchomni o hati khlaina hinwi thanglaimani, chwngle khlai paijakno, chwng khlai pai phano je loge nukmani borok bo khlainai hinwi hino hwnkhe bono loge rwna hinwi thangmani. Oro ang bo sokpaiya balokha kwtwkma wngkha hinkhe ba bono loge rwtwi haino hai sogwi tongwi phijao kha taisa aro paikha hinkhe haino hai taisa rejection mela sogwi tongwi jao phio kha ta. Kolkata ni cricket player rok phai phalwi tong paijak manwi juta rok.